veces los encierran, ¿tú? Para ir al pueblo, a ver al dueño de tus pensamientos. No hay ningún dueño de mis pensamientos. No mientas, yo sé que sí lo hay. ¿Cómo te gustaría que fuese así, verdad? Para poder casarte con Randú. Pero no te hagas falsas ilusiones, hermana. La esposa del Char seré yo. Nací para eso. Es mi destino y lo acepto. ¿Por qué quieres? Muy bien sabe que puedes escapar de ese destino, como lo hizo tu madre. Por hacerlo fue castigada. Y yo hubiese corrido la misma suerte, pero el gran Dios Ostebe quiso salvarme. ¿Qué quieres decir? Nada, nada que te interese. Vete, que no quiero seguir hablando contigo. No. Tienes que explicarme tus palabras. Que te baste con saber que no volveré a ver ese señor. Y que lo que pudo haber sido no fue. Pero... ¡Chálate de aquí! Te dije, vete. ¿O quieres que le dé una orden a Salvador para que corras? ¡Vete! ¡Chálate! Yo vuelo. Cae la lluvia y hay sol. Caen todos los colores sobre mi ropa. Y yo vuelo entre ellos. Y me vuelvo rosa, morada, azul. Vuelo y veo debajo de mí el mundo. Y la gente pequeñita. Y vuelo a donde quiera porque mis alas son grandes. Grandes y doradas. Voy con ellas a todas partes. Libremente. Vuelo, vuelo en el aire. Vuelo, vuelo. ¿Mamá? ¿Te desperté? No. Estaba despierta. Pero parecía que soñabas. Hasta sonreía. ¿Y dónde estuviste? En el circo. ¿De verdad? ¿Qué fuiste a hacer al circo? Pues, a mirar. ¿Sabes qué? Me encontré con una gitana que conocí en mi juventud. Y bueno, la conocí cuando el circo estuvo aquí la primera vez. Estás triste, hija. Padre. Ah, ¿qué pasa? ¿Por qué esa tristeza, esas lágrimas? ¿Qué? ¿Yaritza te dijo algo que te molestara? Yaritza no me puede decir nada que me haga molestar, padre, si yo no quiero. Son otras cosas, padre. Otras cosas que me hieren y que me duelen adentro. Ven. Ven acá. Ven. Anda. Cuéntame. Seré tan discreto como Tílico. Es más, ni siquiera a él se lo voy a decir. Aquel padre, aquel que yo veía, me desprecia. ¿Cómo es eso? Padre, que yo lo cité en la montaña, que yo fui corriendo todos los riesgos y él no fue padre. Bueno.
probablemente tuvo algún inconveniente y, bueno, no pudo ir a la cita. No, porque si no hubiese venido a explicarme, padre, me hubiese venido a buscar. No hubiera sido muy inteligente de su parte hacerlo, ¿eh? No, padre. El amor no es prudente y yo lo sé ahora. Bueno, pero escúchame. Tú me contabas que él era dulce contigo, que te quería. Yo no sé, padre, ya. No le intereso. No me camela, padre. Jugó con mi corazón. Bueno, hija, si tú no le interesaras, él no habría venido a buscarte. Eso fue por simple curiosidad, padre, porque quería saber cómo vivían los gitanos, sus costumbres, cómo era mi raza. Pero yo le vi una mirada fría, padre, una mirada de indiferencia, de desdén. Y me dolió en el alma, padre, de verdad. Se acabó, padre, se terminó. Qué poquito duró mi sueño de amor. Fui con Andreina el día ese que... Yo te lo conté antes, ¿no? Ay, amor, es que, mira, cuando uno empieza a recordar esos tiempos tan bonitos, pues uno... Tú dirás que siempre te estoy contando lo mismo. No importa, mamá. Sigue si quieres. Bueno. Estuve caminando. Te tengo un secreto. Una sorpresa. Pero no te la puedo decir. ¿Por qué? Bueno, pues... Porque entonces no sería secreto. Cuéntame, mamá. ¿Cómo es el circo? Y la carpa. Bueno, vamos a empezar. El circo, la carpa, es grande. Grande, tiene muchas, muchas sillas por dentro. Tiene un círculo. Ese círculo es donde presentan la función. ¿Y viste las fieras? Las fieras, sí. Mira, había unos caballos gordos. Habían caballitos pequeños, los ponis, ¿no? Había tigres. Había un menonito pequeñito, pequeñito. ¿Y estaban los elefantes? Los elefantes, sí, sí, mi amor. ¿El elefante que bailó con la gitana? Ah, pues por supuesto que lo vi también. ¿Y la gitana que bailaba? Ahí estaba. Oye, ¿verdad que como que no la vi? No la vi. ¿Y el payaso de la cara triste? El que repartía los globos de colores. Ay, ese sí lo vi, ese sí lo vi. ¿Y viste a...? A más nadie. Yo no voy a seguir contando porque entonces me vas a descubrir el secreto. Y eso sí que no. Yo me voy a preparar la cena. Y yo volaba sobre la carpa del circo. Era grande, redonda. Y el payaso triste agarraba muchos globos y subía. Subía, subía. Volaba conmigo en el aire agarrado a sus globos. Volaba conmigo.